Nakevim, naşikêm, ez heme. Şiyar bin. Rawest. Amade be. Rawest. Amade be. Silav bid. Çek ser min. Sozdayî. A perwerda ku min dîtî. A perwerda ku min dîtî. Wekî leşkerekî. Wekî leşkerekî. Ji bo azadiya jinê. Ji bo azadiya jinê ji derve min girt. Ez ê parastina rewa. Ez ê parastina rewa. Esas bigirim. Esas bigirim. Ez ê bi cesaret. Ez ê bi cesaret. Û disiplîn. Û disiplîn. Û biryarekî xweş. Sax be! Erkê Faristinê sîstemê wî hat avakirin teybetekî erkê Faristinê hev ê jin. Rastî jî hedefê me erkê Faristinê yekemîn em dixwazin yekî jin teybet yekî yekî jin nav Rojava de teybet Sûriyê de yanî em erkê Faristinê tê de ava bikin. Hedefê me yekemîn me gotiye yanî erkê Faristinê girovê me her kesî ye. Yanî sîstemekî qanûnî ye, sîstemekî erkê paristinê nabe meselen erkê erkê de meselen çawa em bêjin erkê paristinê îcbarî erkê paristinê tên eskerî xwe erkê xwe dikin lê em jî dibêjin yekî jin teybet erkê paristinê artêşekî were avakirin erkê paristinê jin ciyê xwe tê de bigirin tenê ne em bêjin erkê paristinê meselen Erkê paristinê xurt kanibin kar bikin, jin nikane eskerî xwe bikin, na wesayî jî ciwanê me yê Rojava de her kes kane erkê xwe tê de cihê xwe bigire. Erkekî ser me milet giştî ye. Çi ciwanê me keç dibin yekî ciwanekî heq em bêjin nav erkê de cihê xwe were girtin, Rojava de Sûriyê de rastî jî were paristin. Yanî em dibêjin meselen jin teybet yekê erk werê milê hevala de hevkar xebatê me yekemîn e. Hedefê me yek yekemîn hev e. Çawa em dibêjin nav YPJ'ê de quwetê me YPJ'ê xwe xwestekê xwe nav YPJ'ê de ciyê xwe girtiye. Rast e YPJ heye em beşê YPJ'ê de ciyê xwe digirin. Meselen em jî beşekî YPJ'ê temam dikin. Em çawa dibêjin asayîşê jin tê heye ciyê xwe nav saziya de girtine, nav kar de girtine, nav sîstemê xwe de girtine. Lê yekî gel me jî erkê paristine yekî û tiştê em bêjin nav da ciyê xwe erk ciyê xwe bigire. Çawa meselen ciwanê me fêr bibin werin erkê xwe ciyê xwe bigirin, werin erkê xwe xizmetî welatê xwe bikin, xizmetî meselen bajarê xwe bikin. Yanî xwe jî mesela beşekî me got YPJ'dê beşekî jî xwestekê xwe yekî erkê paristinê ciyê xwe tê de digirin. Û na xwestekê kî yanî heye xwestek çûndin çê dibe yanî dixwazin werin meselen fêr sîlahê bibin. Fêr fêr sîlahbûnê misal paristin çi ye, çawa paristinekî yekî jin em kanibim nav artêşekî de erkê de ciya xwe bigirin. Misal beşekî erkê de nan dibîne mesela nav ciwanê me de misal xwestekbûnê xwe hene tên dipirsin mesela dixwazin werin erkê xwe bikin. Yanî em jî wisa dibêjin misal her ciwanek heq werin erkê xwe bike ferq nekefî. Misal ku dibe milovê ciwanekî were kar û xebatê xwe bike. Yanî sîstemê me zate 18 salî şemil dike, 18 salî heta 30 salî nav erkê de ciyê xwe digire. Taybet yekê hevalê jin. Hevalê jin xwe nas bikin, xwedan îrade bikin, yanî xwedan zanabûnê xwe fikir bikin. Misal jinekî çawa kanibe mesela nav vî civakê ciyê xwe paristinê bike. Misal vî artêşî de mesela çemberekî de dijmin hov hêriş bike, kanibe ciyê xwe tê de bigire. Yanî tu dibîne meraqê ciwanê me rastî jî yekî jin pir hene û xwestekê wan jî hene tên nav ciyê xwe nav erkê de digirin. Yanî yekî tiştê ez bînim ser ziman taybet me got misal sîstemêk me heye yekî jin nav erkê de her kes xwestekê xwe têne misal çiqa evelî jin hatine xwestekê xwe hatine xwestekê xwe hatine eqdê eskerî xwe xelas kirine xwestekê xwe hatine nav ciyê xwe erkê de girtine. Tu dibînê tiştekî rastî jî ciyê xwe tê girtin. Ciyê xwe tê girtin yanî vir de ciwanê me heq her kes were. Mesela em zanibin yekê mesela ciwanê me jin em çawa biparêzin, çawa em zanibin xwedan fikir bin, çawa xwedan zanabûnê xwe mesela xwedan hedef bin. Yanî em rastî bêjin hiro em dibînin mesela Rojava de jî Sûriyeyê giştî de. Yanî şerekî hov tê hêriş dibe, şerekî çembera de mesela ne dibêjê ew ereb dibe, ew kurd dibe, ew sewner ew dibe. Yanî tu dibîne hêrişekî yekî hov tê dij milê dijmin de. Lê em dibêjin heq hev ciwanine me ferq nekefê. Çi sazî me rêxistinî dibe, çi sazî me dibin. Heq ciyê xwe de ku were girtin meselen. Mesele asayîşê de be, mesele YPJ'ê de be, mesele erkê paristinê de be. Taybet em bêjin beşê erkê paristinê. Yani te, ne tenê belê xurt em bêjin wan eskerî xwe bike. Yani yekî jin rastî jî em bêlin mila hev milet zanibe yekî jin kanibe sîlah re bike, kanibe xwe zane bike, kanibe xwe xwe biparêze. Em bêjin timî hevalê xurt mesen xwişk mesen birê me tim ne gel me ne. Yani civakek me wisa ye. Birê me gel me, malbetê me gel me ne, me biparêzin ne wisa ye. Yani em dibêjin heqê yekî jin taybet werin xwe meraqbûnê xwe eskerbûnê xwe bikin, fêr bibin, zana bibin. Yani wê çaxne eskerî xwe xelas bikin, heqdê xwe xelas bikin, xwe qanûnîkî xwe sîstemî zaten civakî de ava dibe. Yani tu dibêje artêşekî erkê paristinê tê bîrê me re çi ye erkê paristinê mesela paristin e. Em çaqasa xwe vê roj ava de çiqasa van dayikina, çiqasa vê miletê xwe, vê civakê em biparizin. Yani hev erkê her kesî ye heq were navê ciyê xwe de paristinê were kirin. Yani em dibînin na demê hatiye avakirin şûna 2019 de zaten erkê paristinê jin hat ciyê xwe tê de girt. Yani tu dibînê erkê paristinê demê tên erkê xwe dikin. Mesela em bibêjin di beş me erkê paristinê heye. Yek xwendevan in saziya de ciyê xwe digire û beşek jî xwendinê xwe kêm bê ew nikane bêse yekê sîstemê eskerî paristinê re tê kirin. Yani ferqê me nîne însan çi hezkirinê xwe hebe kî dibê mila bibe ferq nîne xwendevan ew ne xwendevan bê nav vê artêşê de ciyê xwe bigire û paristinê bike. Yani zanibê rastî jî em bêjin yani rewşekî wisa de ciwan xwe her kes meraq hezkirin heq nav ciyê xwe erkê de bigire. Yani tiştê were xwestin mesela sîlahe fêrkirine mesela siyase siyasî mesela xwe naskirin taybet yekî jin çawa yê xwedan zana bê çawa xwedan fikir bê mînak em bidin pirî xwe astê pîşê me de derketiye. Yani şehîd Rûnayê em mînak bidin yekî jinê erkê paristinê ciyê xwe jî tê de girtî bî taybet karê me beşê eskerî de kar dikir yanî tu dibînê dawiyê dijmin hêriş kir negot kî ye hev negot YPJ a negot YPK ama hêrişekî hov kir. Rast e tiştê dibêjin meselen me got eskerî meselen em ne eskerîkî îcbarî nêzî jin dibin eskerbûnekî jin mitewih tên xwestekê xwe tên xwestekê malbetê nîqaş tê çêkirin. Em sîstemêk me wisa heye yanî tevlêbûnê me ser wê esasî. Yanî gorî nîzamê me nîzam daxilî em nêzî însana dibin. Gorî sîstemê me dîna ye em dibêjin mesela. Yanî erkê paristinê heq mesela her kes werî. Çima em dibêjin yekî jin taybet nav erkê de çiqa ciyê xwe bigirê çiqasa em civakekî rastî jî civakekî mesela em îro dibînin. Yanî rastî jin li nav civakê de pir zehmetê dikişînin. Pir zor û zehmetê dikişînin. Hinek însan hene tu jin dibînê rastî fikrikî wî xurt heye lê ama zeîfbûnîk wî hundirî de heye. Bo çi? Yanî însan xwe derkefê malê dervayî malê zanibê xwedan zanabûnê xwe bêse, xwedan sîlah bê, xwedan fikir bê. Ê ser wê esasî zêdetir mesela xwedan hêz dibê. Bo tiştê em dibêjin mesela yekê erk me got nava artêşê de ciyê xwe bigire. Û beşekî yekî meselen xweserî meselen jin taybet çawa xwe rêva bibe. Meselen em bêjin pirî xwe hevalî jin hatine gel me zehmet kişandî yanî rewşê malbetî rewşê zilm û zehmetiyê her mînak em bêjin malbetê wî xwişkê birê wî ha bavê wî gotine em te diparizin em te radikin em wisa dikin lê ema demê hew ciwanayekî jin tê nav me de dibînê taybet Yanî rastî jî xwedan zane dibe, xwedan fikir dibe, hêzê xwe zêdetir dibe. Yanî hew jî hezkirine xwe civakê re, hezkirine xwe malbetê de tê çêkirin. Yanî nîqaş tê çêkirin, dibêje em biçin vê civakê rizgar bikin. Kî dibe min re taybet meseleyê me civakê me em hirû rewş dibîne. Mesela rastî jî civakekî me mesela em jinê ereb dibînin yanî xwedan hêz, xwedan fikir lê kêlek wê em dibînin zeîfbûnek heye çawa xwe rêva bibin. Niha jî tiştê me tê xwestin em yekî jin Em dest bavêjin her jinikî nav civakê de em bînin nav vê sîstemê erkê de ciyê xwe were girtin. Kanibe rastî jî karekî rast yekî jin yekî ciwan kanibe xwedan fikir kanibe xwe xwe rêva bibe. Xwe kanibe hinek kesan rêva bibe. Mesela zanibe paristin bo çi tê kirin. Em tenê paristin ne mesela em dibêjin axaftinê paristinê yekî şexs jin tê kirin. Rastî jî yekî jin jî tê kirin û kêlek wê jî yekî paristinekî dijminê çawa êrîşî me bike em dikanibin ciyê xwe sînora de bigirin bibin himber dijmin bersiv. Yani ez dibêm ciwan wisa giştî ciyê xwe bigirin yanî sîstemek me qanûnî heye sîstemek me resmiyetek heye tê de rûniştî yanî 2019 heta nakina demekine YPJ yanî hêjmarek hevalê jin cem me çêbûye yanî beşê eskerî de rastî jî yanî pir kes hatine gel me. Na eqde wan jî xelas dibe meselen eskerî wan dibe em cardin bimînin gel we em kanibin cardin em bibin hinê tişt hîn zanabûn xwedan hêz xwedan fikir yekî jinikê azad em xwe bikin. Jinikê azadbûn çawa me re lazim e em kanibin hinek tişt rastî jî vê civakê de em pêşketinê çêbikin. Teybek van ciwanine me pirî xwe em dibînin 16 salî 17 salî ciwanê me pir şaşbûna dikin civakê de. Lê kêleke demê wî tiştî em dibînin em rastî jî dêşin mesela em dixwazin wê civakê em bînin ser xetê rast, xetê azadiyê, xetê fikirê xwe zanibê çawa axê xwe biparêzê û xwe biparêzê. Ez tiştê herî dixwazim rastî jî herî dawiyê van ciwanê me Rojava teybetekî Sûriyê êrîş û zehmetê tê ser me yekî jin teybet talan tê çêkirin. Yanî ez dibêjim her ciwanek gîşt astakî ciwanê me 18 salî be ew filan Nav vê refê rêxistinê de cihê xwe bigirin, cihê xwe nav artêşa de bigirin, cihê xwe nav saziyê. Yanî însan ciwanekî jin kes male de nemîne. Yanî em her kesê ezîmet dikin, em dibêjin kerem ku nav refê de zanibin çawa xwe biparêzin, çawa kanibin xwe ava bikin. انتسبت إلى وحدات حماية المرأة ب 15 7 2019 طبعا بداية انتسابي لاحظت الفرق أنه خلال تواجد المرأة قبل وتواجدها بين صفوف وحدات حماية المرأة قبل ما كان في للمرأة دور ولا كان في أهمية ولا كان في أي وجود لها خالص. طبعا بمجرد دخول وحدات حماية المرأة وتنظيم المرأة في الصفوف والقوات أصبحت المرأة أنه قادرة تتخطى كافة الحواجز والتقيدات اللي موجودة عندها، حسنت أنه تطلع من الظلم العبودية اللي كانت فيها منذ آلاف السنين، استطاعت أن تثبت وجودها في المجال العسكري والسياسي وفي المجال المدني. طبعا أنا كشخصيا لاحظت الفرق هذا كثير بشخصيتي، قبل ما كان لنا لا دور ولا كلمة بأي مجال كان، بفترة قصيرة وبالإرادة وبقوة المرأة أثبتنا وجودنا بكافة المجالات العسكرية والسياسية. هو كان بداية انتسابي ضليت تقريبا شي 3 سنين بوحدات حماية المرأة باليبجة. بعد فترة صار تسريح طبعا من مدينة الطبقة والرقة، فنحن يعني واجبنا مو بس مثلا بمنطقتنا بس انه ندافع عن حقوق وواجبات المرأة، لا بشمال شرق سوريا كافة. فهاي الرغبة هي اللي خلتني اجي لهون وانضم الى وحدات الحماية الذاتية لحتى ننشر كمان الفكر هون وبكل مكان، ما نتقيد بس بمكان موجود واحد. طبعا كان هدفنا هو توعية المرأة ونشر فكر المرأة الحرة وتقويتها ودفاعها عن نفسها. تمام. هو يعني بداية الأمر كان من ناحية العشائر العربية المتعصبة كانت إنه في مشاكل كثيرة إنه بتواجهنا نحن بالأخص كمكون عربي من هاي الناحية، بس هذا الشيء بيقع أكثر شيء على عاتق العائلة وعاتق المرأة هي بذات نفسها، هي اللي بتثبت للعالم إنه هذا الفكر اللي أنتم شايلينه غلط. أنا بمجرد أول انتسابي أهلي هن كانوا مشجعين الأول بانتسابي وبتأييدي اللي هي أمي، طبعا هي اللي حست إنه تواجه وإنه تعطي إنه معنى لهذا الشيء أكثر، وحست انه تقويني وتقدمني اكثر. يعني كانت هي مجرد مثلا لما تشوفني كنت باركه بالبيت هي اللي تقول لي قومي واطلعي وشوفي العالم، اطلعي وتعلمي، شوفي انه البنات شلون طالعات وفايتات وعم يتعلموا، وطوري من حالك وطوري من العالم اللي حواليك. يعني مو بس انه انا، لا بالعكس، ان كان انا ولا ان كان اختي ولا ان كان اختي الثانيه كلياتنا نفس الشيء. طبعا بمجرد لبستي للبدله العسكريه كان مجرد قوه لإلي ودافع اكثر لاني مثلا امشي بهذا الطريق اكثر، يعني صرت اتقيد فيه اكثر ما اتقيد باي لباس ثاني. طبعا هو هذا الشيء الوحيد اللي اعطاني القوه واعطاني احس حالي باني عن جد باني امراه مكافحه، بتتحمل مسؤوليه اكثر، بتتعب على الحال اكثر، بتنشر الفكر اكثر. بوجه رساله للنساء بشمال شرق سوريا وبالشرق الاوسط بشكل عام بانه القوه اللي جواتهم ما يتغلبوا عليها بقوه الرجل، ويطالعوا الضعف اللي جواتهم كله يحولوه لقوه. يعني نقطه ضعف في المراه بتحسن هي تحولها لنقطه قوه بالنسبه لها. وبتمنى انه من كافة النساء انه الاتجاه الى وحدات حماية المرأة ليتعرفوا حتى اكثر شيء على نفسهم، على ذاتهم، حتى يحسنوا يطالعوا قدراتهم وخبراتهم هن كأمرأة. Ev sal û şeş meh tevlî erka xweparastin bûme. Karên mekteba efa û tesrîh e. Ê efayê em ewraqê wan ji me re tên êno va ev efa e. Em ji wan re xitim dikin, hazir dikin din wan û ê ê deftera jî ev em deftera tînin, em wan diserihînin û em dibin qiyada am jî em xitim dikin û em tînin em didin hevala. Karê ê erka xweparastin ê hevalê jin di beş in, beşek jê hevalê leşgerîn û beşek jî heval hene ê dîwanê, ê erşîfê, ê uqûda, ê mekteba efa û tesrîh. Her insanek gerek were xwe biparêze, tevlî erka xweparastin bibe, ji bo perwerdê bibîne û zanibe xwe biparêze. Xurt. Biryarekî xurt. Tevlî bibim. Tevlî bibim. Li ser van bingehan. Têkoşînê re.